Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Enggak, Mbak Pun. Halaman pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Kata fakir yang menerjemahkan apa katanya, inilah kitab hikam bagi Syekh Imam Tajuddin Abul Fadli Ahmad anak Muhammad anak Abdul Karim anak Athaillah rahimatullah alaihi. Kata fakir yang menerjemahkan inilah kitab hikam bagi Syekh Imam Tajuddin Abul Fadli Ahmad anak Muhammad anak Abdul Karim anak Athaillah rahmatullah alaihi. Apa katanya? Dan saya telah meminta akan daku setengah saudaraku yang salih. Apa yang diminta? Bahwa menterjemahkan aku akan dia dengan bahasa Jawi supaya memberi manfaat dengan dia segala orang yang mubtadi. Maka ku perkenankan atas yang demikian itu dengan sekira-kira yang dipahamkan Allah Ta'ala akan daku. Ya, itu kesian ya. Allah diminta ada kawan-kawan supaya ambo terjemahkan kitab hikam itu dari kitab Arab menjadi kitab Jawi. Dengan ada terjemah ke kitab Jawi, ke bahasa Jawi, bisa memberi manfaat bagi orang yang mula-mula. Ya, karena sudah diminta, maka aku perkenalkan, kata beliau, sekadar yang diberi paham oleh Allah akan aku. Dan adalah aku memanjangkan sedikit perkataannya karena aku memasukkan perkataan syarihnya dengan sekadar kifayah bagi orang yang mubtadi yang mengetahui dia. Di samping diterjemah dalam bahasa Jawi, ditambah seketik, ditambah seketik panjangannya supaya masuk dalam perkataan syarih. Dengan sekadar kelakuan atau kifayah orang-orang yang mula-mula, yang Allah mengetahui kitab-kitab hikam ini. Itu kutubahnya kan. Dan saya kupohonkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala
akan sempurnanya dan akan beroleh manfaat segala orang yang talib akan dia dalam dunia dan akhirat dengan berkat Sayyidil Mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi doa beliau kepada kita, semoga kitab yang disyarih ko dapat manfaat bagi talib. Talib itu orang yang mengaji. Kalau ada mengaji, tak ada manfaat. Teratak je rumah, manfaat. Bagi halah dan kampi mutana. Belum kanyang. Jadi bagi orang yang apa itu? Yang talib, yang mau menuntut akan dia. Itu doanya itu. Bak sempurna, bak ada manfaat. Bila kita menuntut. Di mana manfaat yang sempurna sejak dalam dunia sampai akhirat. Jadi orang yang mengaji kita ada manfaat yang sempurna sejak dunia dan hari akhirat dengan berkat Sayyidil Mursalin wa alihi wa sahbihi. Itulah tu mukadimahnya tu yo. Jangan orang berkata je tu. Nah. Kata Syekh radhiyallahu anhu, makna Syekh ni Syekh yang mengarang ini, yang mentafsirkan dengan bahasa Jawi. Kata Syekh radhiyallahu anhu, apa katanya? Min alamati i'timadi alal amali nuqsanur rajai inda wujudid jilali. Itu bahasa Arab kan, tapi belum ada garis. Kita ulang lagi. Min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur rajai inda wujudid jilali. Artinya dengan bahasa Jawa, setengah daripada alamat orang yang berjabat atas amal itu kurang harapannya tatkala diperoleh kesalahan. Ulang balik. Artinya setengah daripada alamat berjabat atas amal itu kurang harapnya tatkala diperoleh kesalahan. Surahnya lagu ko. Tanda-tanda awak berpegang beramal bukan ba Allah. Apa tu nak do mengharap sebagai jua ke Allah. Nak do harap ampunan keknya, nak do mengharap. Berarti nyo salat, nyo puasa tu bukan ke Allah. Cuma untuk salat je. Nampak ni? Bukan untuk Allah. Bukan Allah. Semayang je yang perlu yang perlu puasa je. Yang perlu umrah je. Hatinya nak tahu bergantung diri sama Allah. Itu tanda apa tu? Tanda kurang harap. Tandanya berpegang ke amal bukan ke Allah. Tu. Nah, contohnya apa mawak supaya yang detail. Ko biarlah ambo membaca salawat ko. Supaya ambo masuk syurga itu. Kecik. Padahal yang masuk syurga Allah. Bukan salawat. Kalau Allah nak ada mengendak masuk syurga, biar batal pula-pula pingku itu tu apa ada awak batal jauh jauh harapan nanti masuk syurga Allah bukan telawat awak tu gitu.
Jadi orang menandakan berpegang bak salawat itu nak do harap ke Allah. Ya, harap ke salawat je. Berarti putus salawat, putus juga. Padahal yang menentukan syurga neraka Allah. Kalau kita berbuat ibadah itu harus sepenuhnya harapan Allah. Bukan untuk badan. Ya, doa ini tu. Kalau belum bisa ngutuan, belum taslim hati kita. Kalau belum taslim hati kita, kita nak ada masuk hamba Allah. Kira esok nak kena panggil nak kena panggil tu. Orang yang mentang dalam hatinya orang lain yang memberi suatu dunia itu bukan hamba Allah, itu hamba syaitan. Hamba syaitan tu, hamba syaitan. Jadi anda apa harap ke manusia, ke makhluk ni? Harap Allah. Sembahyang tahu, puasa tahu, tapi bergantung di sini ke Allah. Allah yang masuk juga, Allah kau bukan patu hamba. Ya. Itulah juga. Gitu. Nanti dihimbau kan, ya ibadi kata Allah. Hai hambaku sudah datang kalian. Dijawab, labbaika ya Rabb. Kaulah kami ke ya Allah. Sia yang minta jawab dulu. Bukan sembarangan orang. Jadi orang yang di waktu hidupnya itu nak ada sikit jiwa dalam hatinya selain Allah. Nak ada ibadahnya tu, nak ada tawajuhnya, nak ada macam-macamnya, nak ada orang lain. Yang ada Allah yang memberi, yang mengazab, yang masuk syurga, yang itu ya. Nampak itu Tuhan. Yang paling ben dengan Tuhan tu. Paling tak? Jalan kan? Sampai ikhlas. Baru kalau faham kau baru ikhlas. Nah, apa? Apa ikhlas benar kepada monjuk terkai bang? Apa ikhlas penguang? Ada lain lah hati, ada lah. Ikhlas. Belum tentunya ikhlas dalam ngecek ambo ikhlas benar lah. Alah kecil orang aja. Alah tumah. Kalau orang mengecek orang ambo baka petang yo ikhlas ambo mensedekah wang ke orang tadi. Itulah Allah aja nak ditolak amal tu. Karena Allah terkecek kita ikhlas. Untuk apa kecil ikhlas? Yang tahu ikhlas Allah je. Bak 20 ke orang tahu keedah. Yo ikhlas ambo ke petang semayang sunat orang tu. Orang yang mengatakan nyo ikhlas beribadat dinamakan maksiat batin yang bernamanya tuma'ah. Amalnya tu tidak diterima oleh Allah. Itulah tu. Lantung campak. Wah, apa angok. Betul. Itulah maka perlu kita mengaji, berada ilmu. Kita lah letak beramal sejak muda sampai. Ba'alah amal kita yang salah lalu ini. Ba'alah lah berpuluh kali berpuasa, beratus kali berpuasa. Beratus bulan lah berpuasa Ramadan. Ba'alah amalan. Itulah ilmu perlu. Itulah ilmu perlu yang menunjuk. Utah sombong, utah tahu? Lah tego pula. Ambo lah jadi abu. Iblis tu. Lah masuk suluk lah di mursyid macam-macam. Apa syaitan ni? Mana boleh sombong wak. Ambo lah beramal, lah kadang suci lah umrah berpuluh kali. Ada arti tu? Sikit juga ada arti. Yang ada arti kehendak Allah ni. Itu. Ditambah saja ni kurang harapnya tatkala maksiat dan sempurna harapnya tatkala taat. Demikian itu hal segala orang yang jahil. Orang jahat? Orang jahil betul kalau yang maksiat. Baru yang mengharap pada Allah. Pamannya Allah mencelok orang, Allah pelaku bini orang. Itulah mengharap. Yo menangis, oh Tuanku ya Allah.
Waktunya ada Allah nak ada mengharap. Padahal sama jawab. Dalam maksud, dalam taat, kita mengharap sama Allah. Jangan ke orang lain. Ya? Aduh, pernah waktu sakit tu tak? Ya Allah, bak sambulah mo, ya Allah. Mana lagi? Kok ya mo pulih mo masuk suluk, masuk macam-macam masuk. Waktu Allah beli masuk isi bukan tuluk tu. Yakni kurang harapnya tatkala maksiat dan sempurna harapnya tatkala taat. Kalau yang maksiat tu nak ada peduli. Nak ada peduli juga. Nak ada mengharap apa-apa sama Allah Ta'ala. Waktu taat baru kau yang masuk syurga mo. Mau semayang bak tunggu supaya masuk syurga. Bom batal habis bak tunggu. Ya, itu adalah demikian itu hal segala orang jahil. Kalau kita begitu adalah awak orang jahil. Kalau orang lain artinya jahil. Maka kita mengaji supaya kita jangan termasuk orang jahil. Mana orang jahil kalau dia dalam maksiat, baru dia kurang mengharap sama Allah. Kalau dia taat, baru dia penuh harapannya. Waktu dia melakukan ibadah, sungguh-sungguh hatinya supaya masuk surga sama Allah. Waktunya dalam maksiat, nak ada tekanan sama Allah. Tu, ya, tu orang jahil tu. Orang Bataci, orang Bangai. Bangai. Kenapa jahil? Mengapa jadi jahilnya tu? Yang menilik bagi dirinya amal. Dan orang yang arif itu tiada sekali menilik bagi dirinya amal. Karena orang jahil itu ditilik pada amal, bukan ditilik kepada orang yang menyuruh beramal. Orang jahil, kita jahil itu menilik kepada zat amal. Berarti amal itu yang membawa kita ke syurga. Betul? Nak ada ditilik kepada orang yang menyuruh beramal, yakni Allah. Dan syurga tu ke Allah, bukan ke amal. Maka orang jahil itu waktu dia taat, gembira dia, sudah masuk syurga. Waktu maksiat, lalai je. Nak ada satetek pun air matanya terkena ke dosa. Perlah macam-macam. Pantak ada orang, tapi nak ada satetek air mata keluar dengan dosa. Karena dilihat kepada zat amal, bukan kepada Allah. Jadi sebalik orang-orang yang arif. Orang yang arif sudah diberi ilmu makrifat sama Allah, tiada sekali menilik bagi diri amal, tetap kepada Allah. Karena kadar baik, kadar jahat datang kepada Allah. Cuma kadar baik Allah menentukan disuruh berbuat. Kadar jahat Allah juga menjadikan, tapi nak disuruh berbuat, dilarang berbuat. Tapi kesimpulannya tu jahil yang buruk, yang baik dari Allah. Jadi orang-orang arif itu pandang datang juga Allah. Jadi semuanya harap. Tak kala dia bertaat, harap juga sama Allah. Tak kala dalam kesalahan, berharap sama Allah juga, bukan sama amalnya. Itu pemain kita Allah dalam maksiat dulu kan. Masuk tu suluk Pak. Di situlah mengharap supaya dengan masuk suluk tu ampun dosa. Itu tanda jahil. Tanda jahil. Mengaji bukan amal suluk tu yang mengampun dosa kita, tapi Allah. Itu jalan saja. Di orang arif kat situ, biar dia beribadat, nak ada ibadat, tetap hatinya harap Allah. Ya, coba naik kita tingkat tu gini hari ko. Bisa tu? Bak bisa kan? Ya. Artinya kita ambil intinya, segala sesuatu yang kita kerjakan, harapan kita Allah, bukan selain Allah. Maka terjadilah ikhlas kita. Anak-anak ambil kau ke patua, nak kiping 10,000. Itu bukan harapan apa-apa tu, harapan Allah.
Pergi Jumaat harapan Allah. Allah dalam maksud tobat, harapan Allah juga. Bukan harapan bahawa suluk itu, tobat itu. Cuma tobat itu jalan saja. Bukannya yang membuat hasilan. Nyo jalan je tu. Dah. Nampak tu? Dunia jalan aja tu. Itu cara syariat, ya kita wajib kita tobat, wajib kita taubat. Tapi cara hakikat sekadonya dari Allah datang. Kan? Boleh dalam hakikat tu orang kafir masuk surga? Orang masih masuk neraka? Itu kalau kita kaji ke situ. Makanya kita harus sombong. Betul? Syariat melakukan tawus, temayang tu, puasa je. Tapi hakikat pandanglah hati kau Allah segala-galanya. Bukanlah amal betul. Itu lah jadi tu ngaji kan. Boleh lah kat tu. Nak tinggi tu. Yalah lah. Jadi dan orang arif itu tiada sekali menilik bagi dirinya amal. Dan adalah hal manusia atas 3 perkara, atas 3 bagi. Kedudukan kita manusia ko dalam hidup ko 3 bagi. Pertama, ia berjabat atas amal. Dan alamatnya itu kurang harapnya kepada Allah. Nak ada harap hati Allah. Nampak amal je. Keadaan Allah tobat, Allah jual pun dosa umpama. Allah ibadat, Allah jual masuk syurga. Dalam hati itu. Bergantung di Allah. Nak ada harap Allah. Itu sebahagian kita. Betul. Jadi kita ambil tingkat tu kan. Yang pertama, yang berjabat atas amal. Alamatnya itu kurang harapnya kepada Allah. Allah tak kala ada hasil yang dimaksudkannya. Nak ada hasil Allah. Nak ada ilahi yang boleh. Kalau tak mau sembahyang, nak ada datang rezeki. Nak ada harap. Itu perjara. Dan kedua, yang berjabat atas anugerah Allah Ta'ala. Dalam beramal tu ya semata-mata kepada anugerah Allah. Alamatnya itu rujuk ia kepada Allah. Dalam kesukaan dan dalam kesakitan. Dalam duka dan suka, dia tetap pandangannya Allah. Itu tanda orang berpegang pada Allah. Orang yang mengharap sama Allah, nak ada mengharap sama amal. Itu. Dan tak kalah suka dengan mengatakan Alhamdulillah dan syukur. Dan tak kalah duka dengan berlindung dan minta tolong sama Allah. Kalau Allah dapat nikmat, dia Alhamdulillah bersyukur, ya bersedekah ke orang. Waktu sakit, dia berlindung sama Allah, minta tolong Allah. Nak ada putus asa. Itu tandanya mengharap sama Allah. Tapi kalau nak ada berharap sama Allah, putus asa. Waktu dapat baru gembira, nak dapat dah kecewa. Betul? Jadi perlu kali kita kaji ilmu ko supaya amal kita ni diterima. Kau tak tentu deh. Sikit je lain awak pada kadar Allah tu lah. Suruh amal itulah. Itulah langsung amal. Sikit je awak menentang kadar Allah ni. Habis awak. Dalam parik ni. Kira. Kau tak keramat orang mengamal kita kau? Dah payah tabang ke angin kau amalan ni? Mungkin dia nak ada mamat, ada kamat. Kurang mat mau Dan ketiga, yang berjabat atas bahagian yang telah didahulu, yang telah dahulu. Dan alamatnya itu tiadalah gundah karena keadaan sebab. Maka tiada bertambah harapnya karena suatu dan tiada kurang harapnya karena suatu. Jikalau timbang harapannya dan takutnya, niscaya bersamaan dalam tiap-tiap hal daripada segala ahwalnya.
tetap adalah ia senantiasa suka. Itu yang ketiga, berjabat atas bahagian yang telah lalu baik yang sudah tentu Allah. Itu bahagian lalu. Alamatnya bak tu, bak tanda tanda orang yang berpegang apa yang sudah ada. Nah, alamatnya itu dia adalah gundah karena ketiadaan sebab. Nak ada gundahnya, nak ada ngancak padi di sawah. Ada gundah. Biasa aja. Nak ada gundah yang buah pelakar orang ada gundah. Itu kan sebab. Nak ada gundah karena keadaan sebab. Itu. Karena yang sebab maka adalah bertambah harapnya. Karena suatu waktu untuk ingin suatu bertambah harap sama Allah nak ada tu kayaknya. Dan tiada kurang pula harapnya karena kurang sesuatu. Ada banyak buah pala itu baru tambah harapnya. Nak ada betul. Alah kurang pula harapnya nak ada sama kayaknya. Banyak kurang sama je. Itu ka ulah kehendak tu bak bini-bini awak tu kecil tu. Ya. Jadi bak dapat ilmunya tu. Mana bini belum? Apa mana mana? Yalah. Dan tiada kurang harapnya karena suatu jikalau timbang harapnya dan takutnya niscaya bersamaan antara harapan dengan takut sama. Allah banyak nikmat itu sama je harapan biasa je. Allahnya dalam maksiat biasa je. Karena apa semuanya yang menentukan Allah Ta'ala. Bawa kecek, bawa tolak kehendak Allah tu. Besar dia tolak. Ini adalah musim murah alah. Bawa pula. Sama je semangat semayang biasa je. Tarawih penuh je. Bertambah malah bertambah yakin awak. Alah kurang berapa. Tapi cuba tu buah polo banyak-banyak beratus-ratus terus batang dengan batu bambu. Tak sengih orang. Bukan guna miata. Dia tinggal sembahyang. Iya. Di banyak baru. Balah. Jikalau ditimbang harapnya dan takutnya, niscaya bersamaan dalam tatap hal pada segala awalnya. Tetap adalah ia senantiasa suka. Diberi sakit suka, diberi nikmat pun suka. Ada sebab suka, nak ada sebab pun suka. Nak ada kawit muka istilah. Waktu nak doa nak kawit muka. Nak doa pulau gembira-gembira lah ada. Sama je. Karena sudah gitu ketentuan Allah. Bahagia tu lah. Kau bangi mana kita bah? Kita berbangi mana? Lah dosa pak. Sudah menantang kadar Allah. Kata setengah mereka itu adalah alamat yang ketiga itu, yaitu orang yang menyerahkan dirinya dan diam di bawah perintah segala hukum. Kalau Allah tingkik tiga ko antara dalam suka dengan duka sama, nak ada kecewa waktu duka, nak ada gembira waktu suka. Itu namanya orang yang sudah menyerah dirinya dan diam di bawah perintah segala hukum Allah. Lah bak kendaknya lah. Apa boleh? Lah hukum kini lah. Roda berdati berputar selalu. Sekali panen, sekali hujan. Lah. Pura-pura bagi waktu hujan. Waktu panen lah belum bangi. Sama je. Serah je diri di bawah perintah habis itu tu.
Diam di bawah perintah segala hukum, yaitu orang yang menilik kepada Tuhannya dan panah daripada darinya. Siapa orang itu yang menyerah bawah hukum Allah itu? Orang yang selalu melihat Tuhan. Nak do melihat orang. Adonyo karena Allah, nak donyo pun karena Allah. Kayonyo karena Allah, miskinyo karena Allah. Karena dia. Baru tentuannya pula. Kan kita tu lagak batang air gini. Dulu batang air. Ini dah menjadi pula apa? Daratan. Itu datang air ni, ditumbuk ni, naik batang air ni. Lagu tu lah perintah hukum. Bagus. Serah dia apa wangi-wangi pula. Ketimbang Allah di batang air ketika daratan ke Cina. Lah. Buat jembatan. Wah lah ketika pula daratan lagi. Alhamdulillah. Sama jawab. Itu tanda orang yang Allah menyerah dirinya dan diam dirinya di bawah hukum Allah. Lah. Tentang. Sanggup tentang weh. Sanggup tapi berdosa. Berdosa. Dosa dia. Ya. Entah ngomong pula anak ambo tujuh yang meninggal. Nawan. Jadi orang yang sudah meninggal, yang menyerah dari kepada hukum Allah tu, diam je itu. Sangat je, sabar je, gembira je. Penuh hatinya penuh menilik ini kerja Allah. Bukan kerja manusia. Itulah yang perlu kita kaji supaya hati kita bersih. Jangan ke mana-mana pemahaman kita. Faham je sudah betul kesentuhan. Tolak. Tolak. Sebab yang tolak ni sebab. Kalau kat kita tu dulu kan jaya tu gini bah. Cuba tolak. Coba tolak. Dah bisa weh. Dah bisa. Dan ada apa bangi? Sudah gitu ketentuan semuanya ada hikmah. Entah kapan itu kadang bangkit lagi. Itu urusan Allah je. Gitu. Urusan Allah je. Kata setengah mereka itu adalah alamat yang ketiga ini, yaitu orang yang menyerahkan dirinya dan diam di bawah perintah segala hukum, yaitu orang yang menilik kepada Tuhannya dan panah daripada dirinya. Nak do nampak dia bakajo. Nak do nampak dia yang berbuat, yang nampak hanya Allah. Jadi apa pula gaduh kita? Kau belakang nak do bisa awak auto hukum. Alai pecekang ni Allah. Macam apa? Nak bisa Allah nak do hukum. Tak bisa. Kerana Allah dipecekang ni Allah. Itu tanda bukan kerja kita. Pandang itu, bah itu bukan kerja kita. Panah diri kita. Yang kita lihat hanya gerak geri Allah. Ya, doa Allah. Boleh. Dan kata setengah orang muhaqqiq radhiyallahu anhu, barang siapa sampai kepada hakikat Islam, maka tiada kuasalah ia berhenti pada amal. Dan barang siapa sampai hakikat iman, maka tiadalah kuasa ia berpaling pada amal. Barang siapa sampai hakikat ihsan, maka tiadalah kuasalah ia berpaling kepada seorang lain daripada Allah Ta'ala. Itu yang perlu. Bak sampai hakikat Islam, bakal sampai hakikat iman, bak sampai hakikat ihsan. Hakikat Islam apa? Tidak berpaling. Hana kuasa, nak ada kuasa untuk berhenti pada beramal. Ada kuasa. Kuasa itu datang dari Allah. Siapa yang dah sampai ke iman, nak ada kuasa berpaling pada beramal, tetap dia harus beramal. Siapa yang sampai ihsan,
tidak kuasa berpaling kepada selain Allah Ta'ala. Ya, makanya iman Islam tu pada hakikatnya satu, memandang apa Allah yang berbuat, bukan awak. Nah, gitu. Ya. Dibaca lagi ya. Bab panjang wen, bab puih wen. Kalau lah pandai baca kita jadi kau lama tinggal pertimbang surah je. Tapi yang susah nak ada pandai. Tak apa-apa lah. Ketahuilah olehmu bahasanya adab kepada orang yang ahli tariqat, ahli tarik. Dalam suatu waktu itu adab syariah. Dan dalam suatu waktu adab khidmah. Dan dalam suatu waktu itu adab hak. Ya, itulah kau dalam agama tak kuasa untuk berhenti beramal. Itu adab syariah. Kalau iman nak ada kuasa berpaling tidak beramal. Itu adab khidmah. Adab khidmah. Kalau ihsan tidak kuasa memalingkan diri kepada orang lain selain Allah. Itu adab waktu. Artinya dalam beramal kau nak ada kuasa kita kalau nak ada beramal. Ada sudah berhenti beramal, sudah tak kediri lagu tu. Lalu tu titin dah tulis buang terkajak sama yang terkajak indah. Kau itu sudah pandang aja, pandang satu je kita nak ada daya upaya meningkat Allah. Cuma kalau kita musibah minta tolong dan minta berlindung. Itu kalau kita dalam taat, syukur saja kita sudah dalam taat. Tak apa minta surga pula. Berterima kasih je ke Allah bahawa kita kok sudah menjadi ahli ibadat, sudah mau salat, tu aja. Tak apa minta surga. Syukur je tu. Itu yang intinya. Kenapa? Untuk apa atur Allah? Allah pun atur kita. Ya. Maka orang yang sudah supi tak mau doa lagi dia. Nak lagi ya Allah. Untuk apalah dia atur dia pun minta lagi. Apa dia? Sialah dah. Apa dia? Sialah hai tentu din Jadi tengkulah. Katanya berdoa sikit panjang doa saja. Itu doa. Itu entah tahu modo. Kalau tahu modo. Kadang si alah lagu tu enak. Si lagu tu lama kayaknya tu. Cuma kita kan kita bicarakan jangan jadi kaupat. Gitu. Kalau seorang imam tu harus melihat kondisi makmum. Itu tu. Makmum ko ada yang lambut, ada yang kuat, ada yang dhaif. Ada kurang macam-macam lah. Itulah. Tu apa pula surah Yasin baca dah Fatihah. Semuanya mungkin sudah baca Fatihah, surah Yasin tu apa? Allah Ahad saja. Kondisi makmum enggak tahu. Kadang ada yang belum makan. Maka panjang memanjang-manjangkan baca ayat itu haram punya. Kalah dah 1,5 kilometer berdoa. Memang doa itu pun tadi boleh banyak. Doa apa? Doa itu adalah otak ibadat. Cuma otak lah. Otak tu awak tabu-tabu. Kalau dia mandangnya waktu dulu ada dia ni. Usaha panjang benar. Kau tangku kat tangku bila kami di awal kata ada saja tu tanya tu aku. Ini lah panik-panik tu. Tu ulang betul. Jadi ada istilah lagi pak. Doa tu nak tolong lagi. Jadi nak doa tak. Ada apa? Sabar je lah. Sabar je. Yo. Panjang doa tu rancak kan. Karena tu doa tu ibadat. Ya ibadat.
Cuma kalau ambo agak imam begitu Ya ke. Misalnya makmum belakang ada yang batuk boleh tak? Ya kadang ada kat tu. Oh, ada yang batuk. Paham. Tu je tu yang pendek kau. Ya. Ya, rukuk kuat-kuat baru mau baca doa rakaat. Ya. Jadi begitu. Cuma tak ada orang kecil orang kan. Kita majikan bukan untuk orang ke awak. Itu awak. Karena lang kubur esok bukan tanya nasi orang ke awak. Awak. Tu. Ada. Nak ada tanya ke wen nak nanti ambo lang kubur tu. Betul je ambo. Nak ada tanya nak ke ambo nanti wen. Ba wen nanti wen adami tu. Bandumi tu yang orang tahu bukan tu lang kubur. Mati-mati. Maka kaji kau jangan Menyinggung enggak? jangan menyinggung orang, nyinggung diri sendiri. Tu, be. Yang perlu apa lagi? Harapan sepenuhnya dalam beramal pada Allah. Karena bukan amal kita segalanya. Yang hanya Allah. Mampu nak 20 amal, perlu beramal. Tapi beramal yang ikhlas. Beramal ikhlas mana? Harapan Allah, bukan syurga neraka yang apa. Itu. Ya. Perlu beramal. Kau nak beramal tu apa syariat kau? Tu apa agama kau? Cuma beramal tu supaya sempurna di akhirat. Semata-mata harapan hati, pikiran, jantung limpo rabu utak banak malimpo tu. Harap Allah. Sakit orang itu baru baca ayam kau. Kalau lagu tu intikan baru upoi baca ayam lepas tua agak anak muda nak. Apa hatinya rancak mana? Selalu dipandang Allah. Ikut macam muda lah kau kahwin kau. Mengaku kau hati butuh. Ya. Hati butuh. Hati butuh. Nabi mengecek tu. Ya. In pasadat sungkulu. Jika butuh hati orang tu butuh tubuh. Ya. Jika baik tubuh. Ba'a butuh hati tu itulah nak ada bersih untuk Allah. Ya. Untuk si A, untuk si B, untuk si C, untuk si Z. Bukan harap untuk Allah, harap A, harap B pasti. Harap bak dipuji umpama. Bak dipuji orang, bak disanjung. Pai umrah tu harap bak ada orang pas sejuk tu pulang. Apa Datuk Mailin tu. Ada kai orang, ada kai? Masuk tawaju, masuk suluk, harap bak ampun dosa dengan tuluk tu bukan tu. Suluk dan tawaju itu ibadat yang mengampun dosa kita Allah. Itu saja. Matuk tu bayi tu. Bak bersih bayi tu. Ada sangat perlu matuk tuluk tu supaya ditengok dulu dia anak cucu nanti antang tiap petang. Tu tak hilang di kampung je. Lah petang kau lah datang lah cucu buat rantang lah orang. Tu terdengar lagu tu. Bukan tu. Bawa kiping atau adanya harapan Allah. Urusan Allah lah. Kau lah bungkuk pernah buat tobat. Kalau Allah nak ada terima apa doa. Ya. Tu. Kau nak pandai doa, Pandai ya. Yang baru kan tu bahasa yum kau yang lepas lah tua. Kau nak muda nak pakai wui. Itu. Bahkan hati Innallah yang dulu dan Assalamualaikum kerana Allah selalu memperhati-hati. Memperhati-hati Allah tiap saat. Setiap detik Allah ditengok hati hati pajak. Apa? Dia pergi mengaji penampak ke bini yang menampak ke bulan. Nak doa kau. Kau yang masuk makau ya. Ya. Sampai tu. Iaitu kata juga adab syariat. Kata olehmu bahasanya adab kepada orang ahli tarik dalam suatu waktu itu ada adab syariat dan dalam suatu itu ada adab qadimah, dalam suatu itu adab hak. Maka adab syariat itu iaitu berdiri kepada segala tandanya, yaitu permulaan bagi segala orang yang jalan kepada hak Allah Ta'ala. Itu adab syariat. Berdiri kepada tanda.
tandanya ada orang beriman melaksanakan salat. Okey dulu mengucapkan syariat mana? Adab keimanan itu pandai pada segi melihat segala tanda-tandanya. Dan tidaklah memandang ia kepada yang itu, melainkan kepada anugerah Allah Taala. Itu adab keimanan. Betul-betulnya nyo laksanakan tu mengkhidam Allah, mempajongok diri ke Allah, memperbudak dirinya ke Allah. Nyo taat tu. Itu makna keimanan. Adab keimanan itu iaitu pandai pada melihat segala tandanya, tidak kering pada tanda tu. Tanda masuk syurga itulah banyak beramal, bukan gitu kayaknya. Dah terkena tu masuk syurga tu. Yang terkena Allah tu. Dan tiada memandang ia kepada yang ke itu, melainkan kepada anugerah Allah Ta'ala juga. Dialah jadi semayang, Allah tutup aurat, itu tanda sudah ada dikurnia oleh Allah Ta'ala. Karena orang yang ahli keimanan itu wajib adanya tiada berhajat kepada selain amalnya. Dan adab hak itu seperti bahawa engkau ketahui barang yang bagimu dan barang yang bagi hak Ta'ala. Itu adab hak. Apa tugas kita? Apa tugas Allah? Baca tahu tu. Tugas kita adalah menyempurnakan perintah Allah. Itulah. Apa yang perintah Allah kita sempurnakan. Kita kerjakan, laksanakan. Itu adab hak. Allah apa tugas kita? Ada dan janjinya. Apa yang masuk syurga, alhamdulillah. Untuk muka, alhamdulillah juga. Boleh. Jangan waktu masuk syurga, alhamdulillah. Masuk neraka, dah kecewa. Tak boleh. Kau nak masuk neraka syurga mana nak ada reda Allah ke awak? Bangi-bangi. Dengan kita orang tamu, masuk kau rumah orang, masuk je ditipak dari luar awak, mau tak? Masuk juga. Ada. Tapi tu masuk ke rumahnya, tapi bangi bang. Allah ada reda awak masuk syurga, tapi masuk lama tu. Lama. Maka orang-orang yang dah ahli rumah tu, ahli hak tu, tidak memandang itu. Hak Allah je lah. Apa kehendak Allah ke awak. Yang perlu awak apa? Bekerja perintah Allah. Hak Allah apa maksud Allah? Jadi nak ada sikit pun hati awak kau menyeleweng untuk kepada selain dari kehendak Allah. Kalau masuk syurga, sudah menyeleweng dah kehendak Allah. Dah kehendak kita pula. Itulah. Dan inilah bagi segala orang yang ahlu daqiq, karena bahasanya hamba itu telah mengenal ia barang yang baginya daripada sifat fakir dan dhaif dan lemah dan hina dan kurang, dan barang yang bagi Tuhannya daripada sifat ghani dan qawi dan qadir dan aziz dan kamalat, maka panalah ia pada tiap barang yang lain daripadanya Allah. Kalau awak lah tahu apa sifat awak tu, hina, dhaif, pana, miskin, nak daya upaya, itu sifat kita. Kita kena sifat Allah apa? Kaya, kuat, alim, itu sifat Allah. Kalau itu sudah kita faham, barulah kita sempurna. Barulah kita jadi sempurna, hamba yang sempurna. Dan tidak terkena, tidak teringat ke orang lah, tetap Allah. Kalau hamba mengharap ke uin apa, uin sama je hamba je. Mengharap ke orang lain sama je jawab. Tapi kalau kita menyandar lagi sama Allah yang sempurna, dah tu habis-habis, dah kurang-kurang. Berarti demikian dulu buat pembukaan, kan? Sikit-sikit jadi.
banyak punya. Banyak-banyak. Jadi yang begitu kadar baik, kadar buruk dari Allah Taala. Daripada Allah. Daripada Allah. Jadi bahasa bau awak kadar baik. Lu betul minta Allah. Minta pada mana? Minta tolong sama Allah. Itu kunci pada mana? Minta tolong sama Allah. Itu. Karena itu yang kita minta tolong tu bisa terhapus. Itulah Al-Quran tu. Kalau telah ditentukan di situ di luar mahfuz awak orang celaka. Minta sama Allah. InsyaAllah dihapus tu. Itu dia belum bahagia. Tapi kau kurang minta sama Allah. Minta surga je. Kadang minta tapi hanya harap nak ada 10% harap hati sama Allah. Cuba ambil badannya dulu. Tebal tuan. Sudah badannya sebelah tuan mau duduk. Sudah badannya sebelah tuan mau kita duduk. Bukan apa badannya? Kau lah badannya. Baca kau ni. Bagiannya lah. Wallahu a'lam bishawab. Kau ambil ke mana? Sedekah apa? Alhamdulillah. Sedekah apa ke mana?